le barbu reviendra. J'entends encore son orgue. Il reviendra vers nous quand il aura tout vu. Il est allé cueillir les herbes de la sorgue, la fleur des terrains vagues qui n'existent plus. Les nuits blanches à Paris ont des couleurs atroces, ou de zinc ou de sang, ou la couleur des yeux, les yeux jamais fermés des forçats de la noce qui baffrent au hasard le diable, le bon Dieu. Je connais des putains qui crèchent aux abbesses avec leurs vieux parents, retraités, sans pension, filles au cœur trop grand, qui vivent de la fesse, quoiqu'ayant du principe et de la religion. À l'entrée du métro, dès qu'on ferme les grilles, d'étranges mendigos sortis, nul ne sait d'où, rappliquent aussitôt et ronflent en famille. Ce soir, tout va très bien, le fond de l'air est doux. Entre les squares d'Anvers et les bars de Pigalle, on est aristocrate une heure après minuit. Les barbeaux au cœur pur vont draguer en eau sale pour tirer leur épingle et passer leur ennui. Les frères de la nuit n'ont pas figure humaine. Ils ont les yeux si grands qu'ils en voient beaucoup trop. Le diable sait peut-être où tout cela nous mène. Il ricane à travers les vitres des bistrots. La femme de Léon est morte un beau dimanche, sous le pont Saint-Michel. Elle s'est trouvée mal. La Camarde est venue la tirer par la manche, la tête enveloppée dans un papier journal. Il faut bien ramasser les cadavres qui traînent. Plus dedans, plus aucun papier d'identité. C'en est plein tout l'hiver sur les bords de la Seine. Qui vit mal, meurt toujours avec facilité. Les femmes d'assassins vont prier à Charonne pour le repos de ceux qu'on a décapités. À 4 heures du matin, la Gauloise était bonne. C'est du moins ce qu'a dit la sœur de Charité. Au coin de la rue du Temple, on a trouvé Pierrot. Quand le jour s'est levé, il était là, par terre. Quand on veut jouer les durs, ou casseurs, ou macros, Pierrot, comme les copains, il faut savoir se taire. Un gars m'a rapporté sa bague et son chapeau. Il avait, en partant, un étrange sourire. Il fallait, paraît-il, qu'on lui fasse la peau. C'était tellement idiot que j'ai rien su lui dire.
la mère du pendu, pour l'âme du poète, vint prier Notre-Dame un soir en vers français. Rose de son chapeau fleurissait pour sa fête, et que Monsieur Jésus pardonne à nos péchés. Les femmes de Paris en ont gros sur le cœur de voir tous ces gamins que l'on transforme en bêtes pour des assassinats qu'on apprendra par cœur et que de vieux clairons clameront pour les fêtes. Église de Paris où vont pleurer les veuves afin que 50 ans de péché soient remis. Cathédrale debout, retournée dans le fleuve. Tant pis si le bon Dieu n'est plus de nos amis. L'encre d'après minuit se répand dans les rues, au carnaval brûlé des amants interdits. La voix des gens de bien, pour un moment, s'est tue. Les autres, par hasard, se sont déjà tout dit. Combien faut-il de temps la nuit pour tout se dire à voix basse, très vite et sans se regarder, laissant s'entrelacer les algues du délire. Les secrets sont cruels. Aucun n'est à garder. Le borgne était capable et sans cérémonie d'éventrer un chrétien pour 3 ou 4 francs. Un tueur a le droit de gagner bien sa vie et d'arroser le cou le soir au tapis franc. Coupe-gorge, voisin des berges de la Seine où le chef enseignait à couper le jarret. Taverne sous la terre, au creux du cours la reine où la canaille aimait à rendre ses arrêts. De sur un disparu, la balafre est vulgaire et le vin de Suresnes a perdu son bouquet. Même en l'île Saint-Louis, on ne saigne plus guère. Monsieur de la Bretonne a déserté les quais. On a vu remonter du fond des eaux de Seine des femmes sans regard aux masques mystérieux. Filles mortes d'amour et que le fleuve entraîne, l'orlaï à Paris n'a plus rien dans les yeux. Des étrangers perdus vont rêver dans les squares. Ils ont l'œil étonné des oiseaux migrateurs et réchauffent entre eux des souvenirs de gare, des cris de goélands et des bruits de moteurs. Ils ont la peau tannée par des soleils superbes. Leurs yeux sont délavés par les pluies d'autrefois.
Le songe s'alimente à la couleur de l'herbe et l'homme se transforme en effigie de bois. J'ai toujours adoré Paris quand la nuit tombe, quand les loups et les chiens vont y risquer leur peau. Les filles ont alors des accents d'outre-tombe pour proposer l'amour comme on offre un crapaud. Paris m'a vu perdu dans ses architectures, labyrinthes, tombeaux dont je n'ai pas les clés. Il faut que l'amour vienne et que l'angoisse dure. J'ai toujours adoré les animaux traqués. Vous ferez avec moi quelques arpents de route. Un jour, ainsi, j'ai cru que c'était arrivé. L'air était doux, je crois. J'avais trop bu, sans doute. Mon cœur, au petit jour, s'en était soulevé. La lune se levait très haut sur l'esplanade. Les gens que je croisais m'étaient tous inconnus. Ils se rendaient en bande à quelques mascarades. Impossible de voir un seul visage nu. J'ai croisé des regards de biche et de licorne. Je suis demeuré un instant pétrifié. Anubis apparut, dressé sur une borne. Faut-il marcher encore ou faut-il se méfier? La foire à Saint-Germain s'est retirée sous terre. Tous les montreurs sont morts. Les singes sont chez eux, travestis en garçons, à la frimousse amère, et traquant au hasard la rombière ou le vieux. Parlons à mots couverts, la fête est paroissiale. Nul n'y prétend sonder, ni les reins, ni les cœurs. Candide à 17 ans, la jeunesse est bestiale, et c'est sans doute ici ce qu'elle a de meilleur. À l'heure où sont ouvertes les ménageries, où vont batifoler de très vieux animaux, on peut aller tout seul dévisager sa vie, pleurer de ses plaisirs, et rire de ses mots. Quand les humains ressemblent aux hippopotames, il faut les contempler prudemment d'assez loin. Ils ont l'œil égrillard qui ménage le drame. Grâce à Dieu, le taulier la connaît dans les coins. Ces nuits sont occupées par ces anthropophages qui dorment sans dormir et mangent sans manger, qui sont fous par hasard en voulant être sages et meurent niaisement pour nous décourager. Au carnaval de nuit vont les sexagénaires, afin d'y recueillir aux lueurs du matin le baiser d'un voyou adorable et vulgaire, mais qui vaut à leurs yeux la meilleure des catas.
Paris s'est installé autour de Notre-Dame et s'est laissé grandir comme un péché mortel. Vieux cœur phosphorescent où se brûlent les âmes des pèlerins amassés ici comme un cheptel. Vieux Gaulois, transformé en Parisien de souche, sans moustache, sans rien, à peine les yeux bleus. Clodo du point du jour, qui pêchent à la mouche, et qui ne prennent rien pour être plus heureux. Un clochard assoupi, pourrit au coin d'une arche pour le régal des yeux d'un touriste ravi qui, pour voir de plus près, va descendre les marches. Un escroc pleurnichant déblatère au parvis. Des ventres décorés vont prier Notre-Dame, car la méditation les aide à digérer. Ils demandent à Dieu d'envoyer dans les flammes tous ceux qui n'aiment pas les flics et les curés. Des jeunes gens bien faits vont draguer les églises. Le regard de velours glisse entre les piliers, s'attarde à caresser le profil des marquises et la grenouille enfin saute du bénitier. À Paris, dans les rues, ceux qui bouffent des briques promènent leurs grands yeux de bovidés flappis, rêvant de repas fins, de buffets, de barriques. Comment trouver l'oseille? Où trouver le répit? On a saigné Socrate hier à la Villette, entre 11h et minuit, à deux pas du métro, pour lui piquer ses faffes, trois sacs et sa musette. Le tout fut retrouvé plus tard dans un bistrot. Lorsque l'on élevait derrière la roquette les bois de la justice au petit jour naissant, le populo venait voir décoller la tête, s'envoyait un rouquin, puis s'en allait content. Hier au Sébasto, c'était grand nettoyage. La maison Poulaga s'était mise dans les frais. Le panier à salade a bien fait trois voyages. On a chambré les filles et mis les macs au frais. La baronne, en vison, chaque nuit vient au hall y chercher du malheur à n'importe quel prix. Des costauds désœuvrés y vont de leurs mains sales et la font profiter de ce qu'ils ont appris.
Au tout petit matin, un taxi la ramène vers son appartement de l'avenue Mozart. Et la dame aussitôt reprend sa voix mondaine pour s'excuser, mon Dieu, de revenir si tard. Du pavé à Paris se délabre. Le biceps a fondu, les costauds sont rangés. Notre époque est pénible aux avaleurs de sabre. Les badauds ne sont plus, le monde a bien changé. Un artiste complet braille son répertoire pour trois fois rien sur place à celui qui voudra. Voilà ce qu'il faut faire au sortir de la gloire à un homme qui passait en vedette à Pacra. La belle Otero, ton beau a percé plumes. C'est la Sarah Bernard qui t'en a fait cadeau. Sur un vieux masque peint, le regard se rallume comme au temps du chat noir et de l'Eldorado. Un vieux type assez con vient parler de la guerre, des soldats d'autrefois qui savaient la gagner. Des héros, nom de Dieu. Il n'en reste plus guère. Nous mourons d'un cancer qu'on n'a pas su soigner. Le peuple de Paris déguste des princesses en exclusivité dans les journaux du soir. Idole de papier renouvelée sans cesse. Votre détresse est douce à nos vieux désespoirs. Lorsque Paris sera réduit à quelques cendres, à quelques mots gravés sur des plâtres noircis, jusqu'au portail d'enfer oserons-nous descendre, nous qui cherchons ce soir notre vie par ici. Car ces temps-là viendront, bientôt sans aucun doute. Lequel aura le temps de s'en apercevoir? Église de Paris, écroulée presque toute, vos ruines nous seront d'effrayants reposoirs. Nous y rechercherons nos tendresses présentes, ce qui fut, malgré tout, le bonheur d'aujourd'hui. Et nous y trouverons la dernière épouvante qui règnera partout quand nous serons partis. Un village autrefois s'appelait Montparnasse. Le génie poussait là, comme dans un jardin. Les femmes posaient nues au tarif de la passe pour Pablo l'Espagnol ou les peintres mondains.
Un Italien, beau gosse à la voix claironnante, dessinait comme un dieu des profils de putain, le cœur gorgé d'alcool, clamait l'enfer du Dante et tombait ivre mort à 5h du matin. À Montmartre, autrefois, quand la vigne était belle, on venait au lapin pour écouter Frédé et s'étourdir le cœur à coups de ritournelle. Aujourd'hui, les clients sont durs à dérider. Ils gueulent en anglais des musiques électriques. Bruant s'est retourné tout seul dans son cercueil. Rendez-nous pour un soir nos pianos mécaniques et tous ces beaux refrains dont on a fait son deuil. J'entends les violons, t'en souviens-tu, Marie? Va danser. Taisons-nous pour mieux les écouter. Allons rue Saint-Vincent, je t'aime bien, Marie. Puis nous remonterons la rue Gaston-Couté. Dans la rue Ravignan, la nuit de préférence, les sorciers d'à présent si pauvres que Job s'en vont, rasant les murs. À chaque fois, je pense à l'astrologue Max, au poète Jacob. Pantruche, au Parigot, va bientôt disparaître. Il ira retrouver les géants du boulevard, Gaspard au masque blanc et Frédéric le maître. C'est malchance pour nous d'être arrivés trop tard. Revenez, revenez chaque nuit vous distraire. Je vous raconterai mon voyage aux enfers. Ayez la charité, mes amis, de vous taire, et je m'avancerai à travers vos déserts. J'ai cherché très longtemps, traversant le silence des squares de Paris et des jardins déserts, le repère inconnu où s'achève la danse. Mais l'on n'y peut gagner que ce que l'on y perd. Vieux peuple de Paris, votre ville est trop vieille. Elle est déjà pourrie, dévorée jusqu'au cœur. Ce qui semble aujourd'hui peut-être une merveille va tout abandonner au spectre de la peur. Des monstres ruisselants sortiront de la Seine. Leur échine de fer fera craquer les ponts. Leurs gueules s'ouvriront, libérant leur haleine. À ce souffle inconnu, les humains tomberont. Les bourgeois bedonnants tendront leurs mains dans l'ombre. Ils clameront leur nom, mais dans l'obscurité, ils deviendront bestiaux, écrasés sous le nombre. Sur eux s'effondreront les murs de la cité.
Bestiaire de Paris. Entre l'ange et la bête, l'homme a toujours du mal à trouver son chemin. Il chemine au hasard et brusquement s'arrête. Vers qui pourrait-il bien, ce soir, tendre les mains ? Le barbu reviendra. Vous entendrez son orgue. Il vous racontera les pays qu'il a vus. Il chantera pour vous les refrains de la sorgue. Et vous vous souviendrez d'un Paris disparu. Thank you.